Oke, kerbaunya sudah mati. Kerbau pertama dipotong sudah mati. Aduh, hampir kita terlapor. Lambat. Wah. Ada kerbau kedua mau dipotong. Kerbau kedua. Kerbau kedua mau dipotong. Wah, ini. Kerbau pertama kerbau betina, kedua kerbau jantan. Nah, ini kerbau kedua. Dipotong di Balakkayan. Oke, this is Balakkayan. Wah, ini guys, kita bisa terlompat ini, kita terlapor ini kalau kita. Kalau kita tidak menjauh-jauh, bahaya. Yo. Wah, ini masih banyak stok di sini ya. Ada ini, ada kerbau bonga. Nah, wah, ini kerbau-kerbau jago semua. Anak prepek ini ya. Itu kerbau sana yang pakai, yang menggunakan apa ini? Ini ada nenas dan wortel. Nah, ini namanya tandi rapasan ini. Tandi rapasan ya. The black sarung ya. Tandi rapasan. Oke. Ini kerbau kedua. Ya, kerbau jantan. Ini kasih kalau kita tidak cepat melarikan diri. Saya tidak mau ambil risiko, guys, harus melarikan diri, jauh diri dari ini. Bahaya ini, guys. Wah, ampun, ampun, dia, ampun, dia. Saya takut dia melihat. Wah, bahaya ini, guys. Bahaya. Wih. Lompat. Nah, ini orang tidak takut-takut ini. Weh, foto semua, syuting semua ini. Kalau saya takut, saya mendekat-dekat sana. Bisa kita terlapor. Ini orang tidak takut-takutnya. Wih, tidak ada takut-takutnya ini orang ini, weh. Weh, kalau saya takut sekali kalau mendekat-mendekat. Nah, ini video-video semua. Saya takut lihat. Wah. Sekali YouTuber-YouTuber di sini, iya, seperti syuting ini, guys, ya. Oke. Oke, guys, weh. Mantap, guys. Oke, ya. Di sini. Guys. Weh, mati mi kerbaunya, mati sudah. Masih ada ke satu lagi. Wah. Ini jagona, pisaunya bagus ini, weh. Tajam sekali pisaunya, satu kali, satu kali, satu kali tebang. Satu kali tebang, dua jatuh. Weh, ampun. Ya. Satu kali tebas, dua jatuh. Saya takut. Ya. Saya takut lihat. Karena pisaunya satu kali tebas, dua jatuh. Ampun dia. Luar biasa. Halo, guys. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, wah. Ini teman-teman kita dari mana ini? Halo. Halo. Ya. Panas sekali matahari. Ini baru satu matahari sudah panas begini ya. Kalau dua matahari, wah, bahaya. Bisa ki hangus. Oke, guys. Halo, bosku. Bagaimana? Oh ya, aman, aman. Selamat Natal. Iya. Selamat Natal dan selamat tahun baru. Iya, oke. Ya, halo. Oke. Halo. Halo. Oke, baik, ya. Oke, baik. Kita bertahun baru di sini nanti deh, karena dikubur tanggal 1 toh. Jadi kita malam tahun baru di sini. Betul, malam tahun baru di sini, guys. Kita malam tahun baru di sini. Bagaimana? Masih ada kamu ditebas sini? Banyak mau ditebas. Wah, itu saya dua udah takut mau lihat ya, apalagi kalau tambah lagi ya. Coba kita naik dulu di VIP. Baik, gimana itu VIP ini? Kita naik dulu di VIP, situ ada makanan ini, kita bisa barbar. Sebagian sudah sangalla'. Nah, untuk tappa masih panas ini. Nggak mudah batik pare waktu itu. Oh, enteng juga liu batik pare ini. Oke, guys. Oke. Halo. Oke, baik ya. Mantap. Luar biasa. Baik, mana bosku? Mantap. Oke, baik ya. Bukan iya tidaknya kan, suka juga kan yang mau ke Jepang dulu. Ya kan harus Daisancho dulu, yang tahu. Iya. Iya. Oke, silakan nikmati. Ah, betul. Oke, silakan. Siap, siap. Ya, oke. Mantap. Kita raja mantap. Oke, minum dulu. Ngopi dulu. Hah? Namanya baji kacang, Kak. Lebih manis sekali. Baji kacang. Ini kan juga di, kayak kalau kata orang apa nih? Halo, bosku. Halo. Ya. Pilihan notaris Pekanbaru. Oh. Yang keempat, perempuan yang paling kecil. Samsat Pekanbaru. Kayak gitu di delapan tembak itu. Iya. Jadi buat santai-santai kan. Lelet sawah enaknya. Tapi kalau ini bukan alasan, bukan meninggal jenazah ya. Mobil umum ini kan. Oh, itu khusus ya. Berarti kalau kita bikin tanggal tuh jenazah berarti. Masih nanti kalau mobil itu kan oh, kayak gini ya. Kalau bentuk kayak gini tuh khusus jenazah ya. Berarti ini santai. Begini terbuka. Wah, masih ada satu. Ya, rupanya itu mau dipotong secara muslim ya. Ini diikat dulu sepertinya. Dipotong secara Islam. Nah, jadi diikat. Nah, ini diikat. Ya, diikat badannya. Ya, seperti ini dan akan ditarik nanti. Akan dipotong oleh imam masjid. Ya. Oke, batikna Ne' Ma'padang, selamat lako Om Layu. Oke, baik ya. Nah, ini satu kerbau dipotong secara muslim. Kita lihat akan diikat semua kaki-kakinya dan akan ditarik. Seperti itu, guys. Ya, pada lakomi tarik. Ya, lakomi pada tarik, namanya. Kita menjauh karena bahaya ini. Kita, kalau kita di bawah. Bantu tarik, bantu, bantu. Pada lakomi. Pada lakomi. Pada lakomi, kita mau bayar serang, tarik. Ya, tarik nih, tarik, tarik. Tarik nah, apalagi biar lagi kita nih peti. Oh. Balik, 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 Rio. Lako mi padia. Padia, sampai. Lako mi padia. Lako mi padia. Lako mi padia. Mana? Umbai na ko ke susi to, ma'belo sangkalai. Ini mau foto keluarga lama kere, mana na kua? Ya. Oke, ada tentara potong di sana. Oke. Sana ada imamnya. Dipotong secara muslim ya, secara Islam. Nah, sudah. Sudah harus menjauh ini, menjauh, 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 menjauh. Ya. Saya sekarang, Pak. Ditunjuk langsung dari pusat. Bapak Koni, Bapak Koni, mangka mari tero. Mari, Bapak. Satu. Sekarang marimba. Ya, bagian selatannya Jepang. Nah, itulah suka dukanya jauh dari keluarga tuh. Ini pada Yo, kita kosongkan dulu. Rante tanggal siapa sekarang? Tala tau orang, tapatengkai te misa' pa'ada', iamotu mangrimba. Sebelum dimulai, adapun pokok-pokok pikiran yang dapat kita simak dari mangrimba ini, yang pertama metamba atau menenangkan situasi. Pokok pikiran kedua, pengungkapan riwayat hidup atau biografi almarhum. Pokok pikiran yang ketiga, tingkatan upacara adat yang sedang berlangsung. Pokok pikiran yang keempat, tongkonan dinai ma'patibambang. Pokok pikiran yang kelima, pengungkapan aturan-aturan adat yang tidak bisa dilanggar. Pokok pikiran keenam, tula atau sanksi yang akan dikenakan atau mendatangi bagi yang melanggar aturan-aturan adat. Pokok pikiran yang ketujuh, pengesahan dari kita semua, stempel atau materai atau tanda tangan dari kita semua yang hadir, yang nantinya kita nyatakan dalam bentuk mekayyo. Itulah pokok-pokok pikiran yang dapat kita simak dari marimba ini. Koi to tongkon, to sae allo, to ratu masia. Raki' pa'perangiki allen padatu-datuki, anta perangipi mati', anta tanding talingapi. Koi angga langi' maluangan batara asi-asian narande tana kalua'. Da' narondonniki' la pamerangna, da' nasarombonniki' bewaranna. Koi dao allo da' mumallun kulla' barrang pokomai. Uran allo da' nasae da' nakatimpora-pora. Kipatengka tedongpi sanglau eran, kipakakumbaya karambaupi sanglente' pelalan patiran sangka' disanga mangrimba lan tallu lembangna. Kukua, Puang turu-turu to mamma', lalong ro're to metindo. Da' tatiramban kusa'bu', da' tali'pang kupokada. La kupokada rara'ki', la kusa'bu' bulawanki', la kugente' kandaureki'. Kukua, indo' to mendadianna inde lalong disanga Marta Kombong. Ambe' to kumombongna inde Puang disanga Paulus Lande. La kulambi' mudadinna, la kudete' garaganna kukua, umbai tonna dikombong to disampean rara tonna dipapore tampa. Bulawan pangidenanna, rara elo-eloranna, masak ilu-iluanna. To dikambatuan datte dikombongan, pare pulu' dipamakkoan bumbungan. Ia nakande indo'na nainta mendadianna. Nakapua lan ditambuk, kasalle lan dibannean. Randuk disampean dodo nasembe kundai tama. Tonna lambi'mi pa'taunanna, ganna' 9 bulanna. Anna mema'tura langi' kumanassa kara Batara. Anna lao dio mai nake'de' sambali' mai. Nadoloan burakena naturu' panglalananna. Nadolo kalimbuang naturu' mata uai. Anna bali dadi bongso, anna tanduk kaloloan. Anak lalong didadian, anak Puang ditibussanan. Anna mempassarri sali rokko dadi bulawanna dio papan longi-longi. Ditambaimi to mantaranakna, dikambaroimi to ma'dende-dendena. Mekutana to mantaranakna, nakua, demmoraka passanga indo' la naposanga? Demmoraka pa'gantianan ambe' la napopa'gantian? Mebali indo' to mendadianna sola dodo to kumombongna kumua, dako pake dako, nariapi passara'kasan, pa'kairan dao tangngana sondong, nadiben passanga indo', nadiben pa'gantianan ambe', sangai bangpi Laso' dolo. Ko dibenmi sanga ma'pempissan disanga Laso'. Kasallei kale-kale, lobo' iti kara-kara. Kasalle nairi' angin, lobo' nasimbo darinding. Napassakke Puang Matua, nara'pak-ra'pakki To Tumampa rara'na. Dikai'mi dao tangngana sondong. Dipalessong samayana dao tiku tambenna manangnga banua. Dibenmi passanga indo', dibenmi pa'gantianan ambe'. Dibenmi sanga ma'penduan, disangami Laso' Bunga. Nalambi' sala ueran, nadete' kulla' sala lente' pelalan. Tuntun tama aluk masero pindan, tibantuk tama sangka' mabase bana. Ma'lalan aluk kasaranian, aluk napatturung buntu Puang Yesu dao-dao mai tangngana langi'. Koe! Kerangngan passanga indo', keganti pa'gantianan ambe'. Dibennomi sanga ma'pentallun, disangami Matius Betteng Batara. Kutole sanga ma'pentallun disanga Matius Betteng Batara. Kasallei kale-kale, lobo' iti kara-kara. Anna tarompo kalena, memongan katongananna, maelo pa'kaleanna, maindan pantarisanna, anak lalong didadian. Sumalongmi lan tangngana pasa', lilingmi lan lembang tau buda. Untiro lindomi simbolong manik la nasangtodingan. Ummantape rupami lokkon wai rara' la nasangsamaran, disanga Rut Karurukan tungka sanganna. baine nasang todingan disanga Rut Karurukan. Bu'tumi kamamaliran la sipaorongan rampanan kapa', la sipakoliaran pa'sulean allo. Apa belanna torro masipa' lako to matuanna, indo' ambe' narara bukunna patomalinna. Pada sulemi bangun banuanna, pada balikmi tongkonanna. Na digaraga sangke'deran, ditampa sangtiangkaran, dipaorong rampanan kapa', dipakulia pa'sulean allo. Turu-turu to mamma'mi lan rampanan kapa'. Halo. Sangalla TV, mantap. Oke, makasih. Adakah kopi dalam? Wai manda. Wai busa. Dadi anak. Na nonton kita budak tu. Oke, Om Pit, sukses selalu Sangalla TV. Oke, terima kasih. Sundun rokko namo lalo. Tibai pa'todinganna. Undadian londok-londok. Ungkombong salle muane. Undadian lando rundun. Ungkombong salle baine. Dadimi Adolfina Sulu Batara sarjana hukum. Dadimi Kristiani Susanti sarjana ekonomi. Dadimi Henrita Batara. Dadimi Herawati Bunga Batara. Dadimi Arianto Batara Banga Padang, SE. Dadimi Bernadette Belo Batara. Dadimi Victor Tanggalayu Batara. Dadimi Detianti Batara, SK. Karua anak didadian. Kamalutian kabiasaan lan tondok Toraya. Tonna makampang mo takinampian, mana' marapuan mo te mai sembera lotong ulu. Ke sondaomi passanga indo' dio batang dikalena, ke ganti pa'gantianan ambe' dio tondon to batangna. Dibennomi sanga ma'penna'pa', disanga siapapa'na Sulu. Kutolepa dibenmi sanga ma'penna'pa' disanga ambe'na Sulu. Kasalle dadinna anak didadian, lobo' garaganna bati' nakondo tarapang. Pada umpaorongmi rampanan kapa', pada umpakulea pa'sulean allo, pada membua rampanan kapa' dio batang dikalena anak nadadian. Koe! Langnganmi dikatananni, rekkemi ditage-tageranni. Digente'mi to ma'songko ma'kepak, to ma'katia patomali, to ma'ampo lako-lakoan. Kamalutean lan tondok Toraya, dipasikona ampo pa'bunga'. Ke sondaomi passanga indo', ke gantiomi pa'gantianan ambe', dibennomi sanga ma'pellima, disangami nene'na Kevin. Kustolepa disangami nene'na Kevin. To senga'-senga' dadinna laen kombong garaganna. To digaraga masuli', to dikombong darang bu'tu. Dao allo sambara'na, bintoen sanggaraganna, bulan sangba'na-ba'nana. Tena lolloan bintoen. Pakai sirang-sirang kita, malassu dulu kita. Iya, malassu, malassu, guys. Kari la dipalempe boallo, dipalemang batunna kulla'. Ayo, tamai, dipakai lesak. Tonna randanni matua ulu. Tonna dete'mi banu karurungan. Rampo saki unnangga. Mengkara parambon ma'posanga-sanga. Unnalolendoni lantang mana sondong, unnindo sarro budanna, Kume' masaki inan pa'dampian, unambe rantang buana. Oke, inilah pasangan yang sangat serasi, cantik dan ganteng. Oke, ada Pakde dan Bude. Ya. Tidak dalam pedang pito tiang. Wah, kacamatanya Bude, wah, mempesona. Sama kumisnya Pakde, wah, luar biasa. Oke lah, guys. Ya, makasih, guys. Ya. Tang dampi-dampian namo rapun ma'posara-sara. Diindo'mi passambayangan dao tangngana sondong. Mantap kopinya. Diambe' pangurrandean dao tibutambenna manangnga banua. Langngan Puang di Matua, umpeta'da umpeangla' kamalekean. Apa nakamali'mo Puang Matua, nabori' panglolanganna to tumampa rara'na, tu nakumpang rokko kalambunan allo, kakumbaya rokko katampuranna masiang. Tina dibamba kollongna, ronta' diperende kandaurena. Ini sementara. Tondok bulan kamatean, kakoyan ka'tuan sunga'. Oke, assalamualaikum, Pak Ji. Halo. Oke. Mepana'ta rio-rio. Sanda tumangi'mi banua nene'na. Pantan si'danmi tongkonan tolona. Retteng busse simeleki. Moi basa pitu mati. Bungkang-bungkang ramakanna. Issi sallu sia deka. Untangi-untangi. Tonna tina'da pakollongna inde lalo. Sianene'na Kepi tungka sama. Dipangama'na pangana sondong, dipakatindo lan sibutambenna manangnga banua. Menta'du kalambunan bulan. Bisara to naria mallama lassu, digenteng torro to makula. Balikmi anakna naria, balikna torro tarapang. Sola baine sangkodingan, indo' to malu. Angga silen to marra'na, sola sipolo kaindi'na, angga to mangkramu tallang. Umpa pada-pada kada, umpa sitinti bisara, umpa pada bisa kedua. Wah, kata lappa Makan siang, karena kau nggak panggil makan. Mekutana apa ini asaka? Maksudku kasih singgah di sana. Oke, Pak. Ya. Sapa-sapa dulu. Dera katuak. Apa? Dera katuak. Weh, baru ada. Lalan kami kalambe masangka. Ah, iya. Oh, bro, bang, kami ke mana, bos? Batu aluk batang, sangtanda pa'palimang bongi, menggaronto karua tedong. Aluk ma'penduan tu'tun tama rante kalua'. Tibantuk tama tandung sea-sea, umpentiongan tombi saratu', umpellalundunni tangngaran dua riu. Alukna rapasan sundun tungkasanganna, kutole kupamasiang sambu', kumapompa makambaluangan, bayu napobayu, dodo napododo, inde Puang nene'na Keping, iamotu rapasan sundun. Kutole pa rapasan sundun. Apa mekutanaki' manindi tau, ma'tindaki' mani to lako. Kumua, pa'tu tang binto to ke'pe' kalando nasangka, ba'tu tang tongkong kayu kepakara, rekke layukna dandan palelean, kukua, inang tempo panene'na, Inang ka'nan todoro kabuanganna, makamma banua nene'na, malimpa tongkonan todorona, tu nanai umpalolongi. Oke, kita sudah berada di Rakian. Tapi saya takut melihat ke bawah. Nanti melihat ke bawah. Karena makanya saya tidak mau jadi bupati karena takut kami lihat ke bawah kalau terlalu tinggi. Oke deh. Ke depan saja. Iya. Nah, ini kalau kita lihat ke bawah ini. Iya, oke, baik. Tabe', tabe'. Lako pasilolongan dan dikuruttu. Lako pamali guna-guna pamengko di lako. Lako kada disedan saro. Bisara ditoke' tamba duraka. Kukua, ma'pempissanna, mahilaki, mareaki, matangkiki. Nalambi' mamelettunna, nadeki manikulla kasilolokanna, namamali to mangkambi, la umpasilagai. Oke, keluarga. Lagi. Keluarga bagus-bagus. Hei, ma'ponduanna kada disedan saro. Dengki mani to tama Solok, to tama Kuta. Tarappo sangpinti serre lampu sumalong doni. Tasae sangtanda sitallu sumabulan lande. Sumabulan lande, lau dala tanda kata, lau pemammita tondo ma'kuta. Ba'tu denni mani to narampo boko, den mani to nasae beloko. Koi, ma'pentallunna kada disedan saro, kita tolo tolino, mairi' mentau mana, bati to maliki, turunan to maliduki, maliki mani sadan to ilalan, maliduki mani sama katampanan. Oke, follow Jer di ini di Tampo Mengkende. Iya. Oke. Tatorro sipasulean, nasalibakkang Puang Matua, nabillandina to dolota, umpokinallo parurunta lako to banuanta, natumangi mani tu budanna jolo to banuanta. Gol! Ma'penna'pa'na kada disedan saro. Oke, kita turun lagi, guys. Kita turun kembali karena saya takut terlalu lama-lama di atas. Natama tu manila, tu lengkeng doke, sipassa sudi tampai toke, nala rampomo palutu domba, nala saemo palossa bala-bala. Kue, ma'pennannanna kada disedan saro. Ia duka kajalambi attunna, tama ibadah, tama domba, la tasipa, la taangga, la tapasirikatu, ke domba ke ba'tu ibadah, tae' tala male tolimbasa, tae' tala male. Dengki mani, ullendai kaloi, te kada disedan saro. Ullenda passa. Oke lah, guys. Te bisara di toki tampa de maka kukua. Lagi Halo. Halo. Oke, guys. Ladaria kombongan ada' lan padang di Mengkendek. Ladaria kombongan ada' lan tongkonan. Halo, itu. Apa kabar? Oke, mantap. La sitingayo te mai aparat petugas keamanan. Sitarru'na. La langngan duka karambona buntu bombona mintu' bene diponene. La lemme layuna tangente. Ia tanda todolo dipotododo. La untimbai bodo-bodo. La tambanda palakollona. Tang binting kulambu bamba penawan. Sitarru'na kukua. Ianna nalente kai kalo te kada disedan saro. Ianna male rekke ulunna salu, la dipakarangkean tasik. Na male sauengko bulawanna padang, la dipabata sanggul lele. Na male lako kalellekan allo, La nalambi' lillinan parra. Namale rokko katampuran namasiang. La nadete' piso tanggana gana. Natorro lan te tanggana tondok. La dipabu'bu' anak papa. Tang den langko, tang den diri. Inde kada disedan sawa. Namatua tana. Namatua tana. Dako' silele tabangun ma'tundu maleso, tasilele mekaio kukua. Kue! Terekke ulunna salu kalua', tandung siulunna langi'. Te sau' engko bulawanna padang, lipu saroena sanda kasalle. Mirangi raka sola nasang, silele komi mekaio. Te lako kadellekan allo kalangnganan kulla. Te rokko kalambenan allo katampuran namasiang. Pisamba. Silele komi mekaio. Angga. To torroi tallu lembangna, ma'tale basse kakanna, sangalla' basse tangngana, mengkendek basse anginna. Maka limanna, to untorroi te padang di Tampo, sola tondok sola paliliranna. Pisamba. Silele komi mekaio. Yo, susi moto malambe'na. Turun malambe'. Oke, baik, mantap. Mekaio sia raka to? Oh, iyo. Oke. Gua dipekapeleng. Mekaio sia dipekapeleng, Pak. Oke, minum ballo, guys. Iya. Ballo, banyak. Minum ballo. Minum ballo. Minum kesegaran. Ya, kesegaran. Minuman kesegaran. Silakan dinikmati. Halo. Halo. Ini. Jadi kita dengarkan tadi silsilah dari nenek. Ya. Halo. Adakah bajik sillanan? Bajik sillanan sudah habis. Wah, bajik sillanan. Wah, Om Vito suka kasih kita bajik sillanan, guys. Mantap. Bagaimana Oma di sana, Oma? Oke, mana Opa? Opa, dia sakit. Oh, sakit. Iya, rondok kule. Iya. Rondok kule. Iya, tas semua. Tas semua. Wah, cucunya nenek cantik-cantik sini, guys, ya. Oke, Tepianus. Oke. Jari tu palulang palai, bosku. Oke, sabar. Nah, lagi ruko tu kapi dulu. Oke, perbalulangan sudah mengambil bagian. Sementara mengerjakan tugasnya. Oke, guys. Halo, bosku. Halo. Minum halo. Oke, silakan. Oh. Informasi kita. Hah? Iya, iya. Ke siapa? Belanna torro makamban te rara buku, tu rampo tongkon te allo totemo. Oke, metamba komi dio inde tu, Om. Kua, oh, malah apa? Tabe' to saudara-saudaraku yang Oh, malah karampon. Mau, inde sama malah. Tabe' to yang karampon. Guys, itu yang karampon. Mengkalau baru main, ada yang tahu minta. Halo, Ambe. Ada bosku JRM. Rara buku sadia lan tana. Oke. Puang Mansur Batara Randa, Pak Teko. Bagus. Oke, selamat datang. Keluarga Puang Kapala Kampung. Halo, bosku. Mantap. Wah, luar biasa. Welen Sambolangi, SE. Selamat datang dulu, ah. Oke. Keluarga Nek Epa, Pasula, Ranterada. Luar biasa. Selamat sudah. Padang, SH, MH. Oke, ya. Tongkonan Puang Rampak Makale. Oke, silakan menikmati kopinya. Doktor Dharma Lele Padang, SH, MH. Tongkonan Puang Rampak Lemo Makale. Bagaimana, bosku? Luar biasa ini. Halo. Oke. Kalau mau satu. Oke, ya. Bapak Nalai Mutiara, Jakarta. Bapak Lai Sabang Tampo. Batara Luai. Sia nenekna Batara Tampo. Keluarga Nenek Gendek Kepe. Bapak Lai Merdeka Tampo. Oke, Pak. Israel. Halo. Pak, Bapak Nalai Tampo. Oke, dua, dua. Prabowo. Prabowo Subianto. Oke, mantap. MPD. Oke. Sama ki. Doktor. Ya. Berti Kalulu, MPD. Bagaimana, bosku? Begini juga? Keluarga almarhum. Dua satu. Oke. Sama, sama, sama. Ambong Kalak Lembang. Ketua keluarga almarhum Ian Ambong Kalak Lembang. Oke, Pak, ya. Sia Nenek Laso Teo. Iya dong. Rantelolo. Nenek Laso Tarongko. Tonga sia Nenek. Aduh, sudah haus, cari air putih dulu, guys. Cari air putih dulu. Halo, selamat siang. Silakan makan bakso, kah? Makan bakso. Enaknya bakso nih. Jam-jam begini makan bakso, enak. Makan bakso. Oke, makan bakso. Oke, mantap. Halo. Silakan dinikmati makanannya. Oke, guys, berkawitan tuh, guys. Mana air minum dulu, guys, air putih. Sangalla TV. Iya, Sangalla TV, guys. Oke, mantap. Oke, terima kasih. Kita minum air dulu. Catering OFC. Catering. OFC. OFC. Oh, Nona Jenny. Nona Jenny. Oke, Nona Jenny, terima kasih, Nona Jenny. Wah, lancar sekali berkatnya Nona Jenny ini, akhir tahun ini, wah. Tidak pernah mi istirahat Nona Joy ini, wah. Banyakna dolarna masuk. Oke, guys, semoga Nona Jenny sehat selalu dan selalu memberikan yang terbaik untuk para klien-kliennya. Oke, terima kasih. Kembali lagi ke saya. Memang ini kamera kalau orang cantik, jalan sendiri ke situ. Kasih lama-lama di situ. Kalau orang cantik itu pergi sendiri jalan gitu, dia tidak perintah. Mati bisa. Iya, lama-lama juga di situ kalau orang cantik tidak dapat. Marang, Tok Sadipe, keluarga almarhum Nek Isi Tampo, keluarga almarhum Nek Ili. Eh, yang mana cantik bertiga? Cantik semua. La mupokada jujurna dor tu. Yang mau jujur. Ini kakakku ini, adekku ini. Pertama dia dari giginya berapa yang kurang? Giginya yang mana semua tertua? Yang mana? Yang mana tertua? Semua gigi dia. Oke. Oke. Keluarga Bapak Anti, Rembon, Banga, Bapak Moro, Bongai Tengah. Keluarga Ya, oke lah, semuanya cantik, tidak bisa dipilih di satu ini. Karena cantik semua. Sia Bapak Takbi, Kembe, Kilo Pitu. Sia Nenek Epa, Tokesan. Halo. Bagaimana kabar? Selamat Natal. Oke, Ibu Rara. Oke. Bapak Esi Balikpapan. Telepon, guys. Mungsing Balikpapan. Martina Kunda. Oh. Indo Epi Lambai Silakan. Keluarga almarhum Nek Nona ba'tu Indo Yohan Debali. Keluarga Nenek Eda ba'tu Mama Isu Debali. Oke, ya. Sia Nenek Tris Debali. Keluarga Bapak Simpson Debali. Keluarga Nenek Arnold Todi-Todi. Keluarga Nenek Naslin Mariti. Bapak Lina Lomai Tengan. Puang Reski Bantan Makale. Sia Nenek Wanta Milan Makale. Mama Palan milan nakale, Mama Saipul milan nakale, keluarga almarhum Ne' Linggi Sangalla Tumanete, sia Mama Sigi Suilanan, keluarga almarhum Oma Kalakna dio mai Tengan, sia Nene' Samudra mebali, Bapak Keke, ba'tu Agustinus Mangampa dio mai Swiss, Ester Pakiding Tengan, Ester Pakiding Tengan, Ester Pakiding Tengan, Papa Anti Rante Dada, Persatuan Mekanikal PT BMS Malea, almarhum Daniel Soben Palesan, pimpinan redaksi media Air Terkini Tana Toraja, pengurus daerah Ikatan Wartawan Online Toraja Raya, keluarga Nene' Alen Saruran, keluarga Nene' Atung lan mai Gandang Batu, Asariel Sarunggu Pangala, sia Nene' Melona daya mai Rantepao, sia Nene' Indah Lemo, Kinato Gabriel Papalangi Lemo, Romeo Lemo Makale Utara. Oke, senyum-senyum. Mantap. Udah cewek nonton. Bye. Keluarga Indo Sumber sampai Gandang Batu. Profesor Daud. Senyum-senyum. Udah cewek cantik menonton lante. Iya. Jodoh. Jodoh. Salam Ganjar. Oke, guys. Ganjar nomor 3 katu. Tallu. Oke, guys, sama kita. Hidup nomor 3. Oke, solak itu. Solak itu nomor 3. Iya. Sama-sama. Oke. Iya. Sudah, sudah ke fokus. Halo, guys. Halo. Ah, malu-malu ini, guys. Malu. Guys, ini malu-malu. Kenapa malu-malu? Iya. Malu-malu, guys. Oke, juga selamat sore, salam sama cewek di Tana Toraja. Banyak cewek di sini, guys. Ya. Tapi malu-malu. Ini sembunyi-sembunyi ki. Banyak cewek di sini tapi malu-malu, Kak. Halo, kita ngopi-ngopi. Makan kue. Oke, kita ngopi-ngopi dulu. Nah, tabe' deh. Ada apa? Oke, baik. Yo, Sangalla TV dah. Oh, baik, baik. Banyak cewek cantik menonton ini ya. Senyum-senyum cowok-cowok. Kasih lama-lama. Iya. Oh, Sangalla TV paling enak. Oke, ya. Lagi ibu-ibu cantik ini, weh. Oke, guys, ya. Oke, baik. Oke, silakan minum kopinya sama teh. Kasih sama. Oke. Halo, Ibu. Halo. Oke, bagaimana kareba? Oh, kareba melo. Oke, baik, kareba melo, ya. Mantap, ya. Oke, kita lanjut cari bening-bening lagi. Oke, makasih. Ya, kita cari bening-bening di sini. Halo. Yo, halo. Ah, mana pakai? Oke, senyum ko, Mbe, senyum. Senyum ko, udah cewek nonton nanti. Senyum. Oh, ya, mantap, ya. Oh. Atau di bar kate? Iya, momen dekat Susi ya. Oke. Wah, itu cewek-cewek sudah tidur semua. Aduh, bagaimana ini cewek ini sudah tidur? Sudah lari. Tepar. Aduh, ini cewek-cewek sudah tadi tidur semua ini, wah. Sudah makan, sudah kenyang, nah, jadi begitu. Begini, wah, ini orang Sillanan ini. Orang Buntu Datu. Orang apa, Mengkendek? Oh, Buntu Datu. Oke. Gunung apa namanya? Gunung Raja. Gunung Raja, toh? Iya. Nah, Gunung Ratu. Nah, ini Gunung Ratu ini. Gunung Ratu. Iya. Ini mountain apa bahasa Inggrisnya Ratu, guys? Buntu Datu. Oh, Datu, ya. Buntu Datu. Buntu Datu, guys. Buntu Datu, oke. Ma'pabonting batu. Oke. Ma'pangngan nasang kita ini cewek ini, mai. Iya, ma'pangngan nasang. Cewek ma'pangngan nasang kita. Iya. Oke. Semuanya nyiri. Oke, mana nyirinya? Nyiri, nyiri. Nyiri, nyiri. Wih, cantik sekali. Nyirinya, Indo'. Ini bagian kopinya. Mana? Ini. Oke. Toraja ini. Iya, betul. Oke, selamat pulang ke Buntu Datu. Oke. Iya, selamat. Di apa? Dinalik, dinalik, dinalik. Tanuresa dinalik, no, mai Buntu Datu. Iya. Oke. Orang Buntu Datu semuanya ma'pangngan, ya? Iya, semuanya ma'pangngan. Masuli pula polu, nah. Lah, masuli polu. Masuli. 10.000 satu itu. Satu biji? Satu, bukan satu biji, satu, ya, biaya. Yang sudah diikat itu loh. Wah, tidak, satu biji itu 110.000. Iya kah? Iya. Kalau pinang? Pinang murah kalau. Mahal. Wah, oke, guys. Oke, guys. Oke. Selamat sama Pak Badong Buntu Datu. Oke. Oh, Pak Badong juga ini. Oh, Pak, ini Pak Badong semua ini. Penontonnya. Penonton juga. Penonton. Penonton Badong ini. Oke, ampe. Yang ini patolonya. Iya. Ini tolonya. Penonton. Oke. Oke, Pak Badong untuk Oke, kande meloi. Wah. Tolo makan ini ya. Oke, makan, makan, makan. Iya. Oke, guys. Oke, selamat Natal. Oke, bye. Penonton setia, nah. Oke. Oke, kurang semangat. Ini nenek-nenek dari Buntu Datu sudah mau ma'badong ya. Tante-tante dan nenek mau pergi ma'badong. Oke, assalamualaikum ya, makan. Rombongan dari Uluwai. Ikan apa itu? Rombongan dari ini, ikan bolu. Ikan bolu. Ikan bolu. Ikan bolu. Dari ikan karapte. Ikan mas. Ikan mas. Mas. Iya, ikan mas. Ikan mas. Rombongan ini, rombongan dari Uluwai. Dari Uluwai. Iya, Uluwai Barat. Palembang. Uluwai. From headwater. Dari Uluwai ya, headwater. Dari headwater. Headwater dari Uluwai. Kepalanya air ini, dari kepalanya air. Oke, guys. Oke, apa ini kande? Oh, bale. Bale bulawan. Bale bulawan. Oke, mantap. Ya. Cantik-cantik, Bre. Tetap ulai dulu ini. Iya dong. Jarang ke bale taman, nah, ternyata cantik-cantik nasang. Iya. Oke, guys. Oke, guys. Oke, Damanik, di mana? Di Mengkendek. Mengkendek. Oke. Toraja. Iya. Sunlight TV. Oke, bye. Sangalla TV kah ini? Sangalla TV. Oke, oi. Oke. Wah, mantap ini. Oke. Dope, lampi dong, ku mane pe masa tinggi tuh, ku mau makan ayam. Ya. Jaya terus, Sangalla TV. Halo. Oke, guys, ini dari Uluwai semua ini? Ya, dari Uluwai Tampo. Tampo. Ya, betul. Dari Tampo. Mengkendek. Oke, baik. Halo. Halo. Sudah nonton live. Oke. Jangan lupa disenggol-senggol ya, di-share-share ya. Iya, senggol-senggol. Di-follow, sudah disenggol kah? Sudah lah. Oke, terima kasih. Halo, Mbe. Halo. Karebo, karebo. Hai. Melo, Bang. Oke, mantap. Selamat tahun baru, Bang Amo. Oke. Oke. Putar di anu, Le. Putar di Arnold, ya. Hah? Putar di Arnold. Iya, Arnold TV. Nah, diputar di Arnold TV ini. Sementara jalan di sana ini. Oh, sementara jalan. Iya, orang nonton nanti sementara nonton ini ya. Oke. Oke, salam buat keluarga di Uluwai ya. Mana? Kasih masuk, ya ada itu. Ada itu di dalam. Ya, dipolo-polo itu, kusyuting-syuting itu. Iya, dibagi-bagikan. Oh, 100 kali baru kubagikan. Iya, bagi-bagikan ki di, bagi-bagikan ki tetanggata. Iya. Harus. Share. Orang baru di sana sudah ini, ya? Iya, share-share dan kasih bintang. Iya. Oke, guys, weh, cantiknya kacamatanya, Ibu. Weh, mantap. Oh, tidak boleh, di. Sangat latih, sangat latih. Salah, oke. Dadah. Nanti dinonton lagi. Oke, nonton nanti. Nanti di-share-share. Ya, di-share-share, disenggol-senggol. Halo, Bosku. Oke, baik. Salamku sama Bunga sepupuku. Oke. Nanti beda baca sendiri ya, karena lewat biasanya. Badong dulu. Ya, kita badong dulu, guys. Oke, guys, kita berapa tadi? Halo. Hai. Oke, kita pergi badong dulu. Halo. Halo. Oke, salamku sama. Oke, baik, kita ma'badong dulu, guys. Halo, Ambe. Halo juga. Oke. Ayo, belum tadi syuting ini. Halo. Iyo. Oke, Nenek. Mantap. Oke, kita pergi ma'badong dulu. Oke. Oh, nama arati suara raya pun suara tertinggi tu kan. Informasi kepada pemilik kendaraan atau sopir yang ada di samping rumah duka di bawah. Di samping rumah duka di bawah dengan nomor plat polisi DD 114 RR, DD 114 RR, dan DD 1554 LA, DP 1554 LA. Ini ada dua kelompok ma'badong. Den oto la tassu' dio boko'. Kita ke sana dulu ya. Ini namanya ma'badong. Ma'badong. Halo. Jadi ini namanya ma'badong gitu loh. Oke, selamat juga. Iya, di sini memang daerah yang sangat beraneka ragam budaya. Ya, kita menjunjung tinggi toleransi umat beragama. Kami sini ku tahu, Pak. Oke, syuting ku. Oh, pati. Oke, baik, kita ma'drone lagi nanti. Oke, saya lanjut dulu ma'drone dulu. Oke. Ya, karena nanti bubar, kita tidak dapat gambar dari udara. Halo. Sudah mau pulang kah? Ya, sudah. Oke, selamat sampai ke rumah. Ya. Halo, bosku. Ya, kopi dulu, mau istirahat dulu, mau istirahat dulu ya. Nanti kita kembali ya, guys. Jangan ke mana-mana. Kopi akan selalu hadir untuk Anda semua. Nah. Balik. Ya, kan ini boy. Mana ini orang tua dong? Ya. Wah, ini banyak batik pare di sini, guys. Cantik-cantik. Halo. Halo. Oke. Hai. Ya, ya. Oke. Oke, orang Toraja memang cantik-cantik ya. Iyalah. Iya, baik. Halo, guys. Oh. Oke, adakah yang jomblo di sini? Tidak ada mi? Tidak ada yang jomblo. Aduh, tidak ada mi, guys. Oke, guys. Halo, bagaimana, bosku? Oke, mantap. Banyak, Rex. Luar biasa kateng hari ini ya. Badan juga sudah turun-turun sedikit ya. Oke, mantap. Oke, Pak, kita istirahat dulu, guys. Kita